Dili hanesan kapitál iha Timor-Leste, maibé haree ba kondisaun estrada iha dalan públiku balun kontinua aat hodi fó impaktu ba movimentu transporte públiku no privadu. Problema estrada ne'ebé aat la'ós povu iha munisípiu mesak maka hasoru, maibé Dili hanesan kapitál nasaun nian hasoru mós problema hanesan, i realidade estrada iha parte edak ka JL Vila nian, kondisaun estrada ne'e aat kleur ona, maibé to'o agora seidauk hetan atensaun husi governu. Tuir observasaun jornalista STL Tersa ne'e haree katak estrada iha parte eda nian besik kotuk, maibé to'o agora seidauk hetan atensaun husi governu, tanba ne'e fó impaktu ba movimentu transporte sira ne'ebé halo movimentu iha fatin refere. Tanba wainhira kareta hasoru malu atu sees malu la di'ak, tanba estrada sorin tohik ba bee-dalan. Entretantu, kondisaun estrada ne'e aat besik tinan ida ona, maibé to'o oras ne'e seidauk hetan atensaun husi governu. Madalena Horta, STL News.